Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtalna kayon. Tayrugi tayon, ti sarsarita tayo anapaulwan. Tinatorpe nga ubing. Ti anak ubing, kat iso ti linglingay dagiti agasawa. Saan akompleto ti pamilya, no awan ti anak ti agasawa. Tati anak ti mangpasingkad, iti ayan ayatda. Ngam sabali ti sitwasyon dagiti agasawa, Linda ken Rico. Taparikot da ti anak da, anilingling. Naturping amin ni Lingling. Kat oray kasano ti pamagbagada kain kuana, di napulos ida ipangag. Iti maysa nga aldaw, kat. Lingling anak, ingka man agsakdo, tani awan. Ibaundak manan. Kanayon latan ni ibabaundak. Diyak pa'y makainanamot. Lingling anak, italaang mat nga ibaon ka. Manipod itay bimangon ka, awan pa'y ti inararamid mo. Makitam nanang, si Direnak pa'y ngawan tinaramid ko. Di mo pa'y lay diritsa. Sadot ka, Lingling, naturpi ka. Kunamlatak ko man takastan samot ti kayat mong ibaga. Ay unay ka nanak ko. Ibabaon ka laang nga agsakdo, ngam kumkumpurmilatan ti nagturturungan ti saritaan ta. Anya ka muteng. Mala, siyaklat ti mapan agsakdo, tapno awanin ti adu asao. Kaslanangag kong agsubsubang man itayan dagiti aginam, parere ka. Nagturpi talaga ni Lingling anak yaw. Sungbat ka ni Linda. Hey, huwag nga ron, Oscar. Diyak man na mo na payakas dyan ni Lingling. Saan kami bata nagkurang anang bagbagakan ko na? Amawk no kasano ti kinaresponsabli yun naganak. Iso mas dawak mo no payakas dyan ni Lingling. Talaga torpay paray. Pilosopaw kin nasadot pay. Ay, alay, inakundita balay pare Oscar. Padasag man nakasarita dagiti aginak. Taamwak no anya tinapasama. Kumusta ti palpaliiwam nga ubing, Divino? Awan lata ti panagbaliw na, madaydayaw aray na dagiti engkantada. Nalukulat ta, ken di na ipangag dagiti naganak na. Kasta ka di? Wan, madaydayaw aray na. Ikan ka iti misyon mo, Divino. Babaan iti pan nakabalin ko, agbalin ka nga ubing, akaedad na. Anya ti kayat yung aramidek, madaydaw aray na dagiting kantada. Ikagumaam nga aramidan ti amin, tapno agbaliw ni Lingling. Tano saan latang agbaliw? Mapasamak ti di napulos namnamaan iti biyag na. Diyak nga ruden amuno anya ti rumbang nga aramidak. Tapno agbaliw kumamatan ti anak ta, Rico. Nalabas ti kinaturpe na. Ay, Linda. Ay, diyak ko namuno anya ti rumbang nga aramidak. Diyak met kayat abautan, taamangan no kumarukit di ti kinaturpe na. Ay, uwan bakit? Day tati di mo aramidan. Amangan no si kapay ti madaksan. Wan nga rod. Nala, maturog tan bakit? Tani, adalag man terabi. Ginanatamot tan. Italangan nakita ka dito yung lugar mi Nabayaga kon ditoy, di naklay kaskaso ngamin. Ulbod ka. Itala nakita ka kung naklangaruden. Ngam ibigang pailan di ka laing kaskaso. Talagamot ngamin, Lingling. Amam tinagan ko. Ketuan, tataga dituyak mo ta talaga. Anya nga ro tinagan mo ngay. Divino. Anya? Nagalas matan tinagan mo. Ha? Italaan na kang ngagakiti kastanagan. Divino. Nagalas. Naimbaglakit din ta saan ka analaan. Tano nalaan ka pay.
Kalpasan na, nagalas tinagan mo. Ay, jak lamon no anya pay lati pagmamaayam. Linda, madinsaki din ti mapaspasamak iya anak yo ken ni pare Rico ah. Anya ti kayat masawan, Oscar. Una, tanalabsak iya ayan ti kawayan. Agsasaumit nga agmaymay sa. Santo agkatkatawa pay. Anya? Ay, Diyos ko. Apay ngay adi ka man laki na sarita mat, Oscar. Kinapudno na, kit nagdanagak mo Linda. Nauna anak iti butang. Isu alinabsak latan ah. Anya? Ay, Diyos ko. Inakitaan ni Lingling. Tamang ano anyan ti mapaspasamakan ko na. Sana ka na torpe. Nasingputak tupay. Anya na singpet. Sukir ka nga rod. Nalaing ka pa sumao. Sungsong batam dananang kentatang mo. Bansol da, naglaing damot nga nga gibaon. Ikatamon day tanga ugalim, Lingling. Tano saan? Agbabawi kanto. Anya! Hoy, Divino! Saan man atilay bagbagam? Italangan nakita ka? Ngamkas kala sino matan? Ha! Pumanaw ka man langan ditoy? Tadyak kayat ti kasta nga ibagbagam? Makapasuron ka? Lingling, anak. Asino ti kaungat mo? Ha? Eh, nanang? Asino ti ungungtam ko na? Ni Divino ah! Kunamlan asin... Ha? Apay ngay nanang? Awan matan dito ni Divino. Asino a divino? Jay Obing, akasla sino nga agsasaong kanya. Anya? Ay, Lingling, anak ko. Umaykan, pumanaw tan dito eh. Agawid tan, anak ko. Talaga na torpe, madaydayaw arena dagiting kantada. Kastagayam, Natangig ngagsasao, ken pilosopo. saan arumbang akas jaykit din ti jar dagiti ubing, akas ken kuana. Anya ti aramiden nyo, madaydayaw arena. Nasken amaikan iti pagnakman ni Lingling. Madaydayaw arena. Pagnakman apagbabawyan na iti tungpalbiag. Ni nanang ati aguoyong tatang. Ibaga nakit din nga awan ti kasarsarita. Kat imbagakmat nga adda ni Divino. Asino a Divino? Awan ti agnagan iti Divino nga ubing diti lugar tayo, Lingling. Adda! Am-am mo nagtupay. Ay na, Lingling. Sabalin sana talaga ti mapaspasamakan ka. Jak amo no, nya ti mapaspasamakan kan. Jak amo, no bunga day ta ti kinatorpem nga ubing. Siga ati torpe. Anya? Ay unay kan anak ko. Kabaalam nga ibaga kanyak ti kasta. Kabaulan yun tupay nga ibaga kanya. Siyak tulakid din ti saan ang makabaal amang ibaga kada kayo. Ah, Panawan kayo manlangan ditoy. Makapasuron kayo. Agpapada kayo amin. Madanagan naglakay. Amang ano anyan ti mapaspasamak iti anak ta. Amkak nga amang ano adda saan amakit kita amang rangranggas kan ko na. Ado ti mangibagbaga kadagiti kalugaran tayo. Asaan ka nun agagangay ti kasjay ang mapaspasamak iti anak ta. sana bale. Aramay din ta ti amin, tapno mapagbaliw ta ni Lingling. Rico. Malala, di ka nagsangit, bakit? Pag tinulungan ta, abagbagan ni Lingling. Siyakon a mismo tinakapanagnag Divino. Naimatangak no kasano a pinagsasawan na ti amana. Madaydayaw arena. Talaga asaanan nga agbaliw pay ti ugali ni Lingling. Talaga ka di adusaan nyo, madaydayaw arena. Kinunakmat, ikak iti pagnakman na. Pagnakman na, adinan tumalipatan iti tungpalbiag na. Madaydayaw arena. Saan arumbang nga agtalinaad ti kasjay nga ugali na. Iso arumbang laeng amadusa ni Lingling. Apay ko mga ipakita dak iti mangagas. Katawan mo't sakit ko. Anak ko, kaya't nila ang ti makasigurado nga awan ti mangrangranggas kan kaasaan amakit kita.
talaga ada kayo ti mauyong. Kompormila ditan ti bagbagayo. Una yan, Lingling. Mauyong kun kunampayan kanyak nga inam. Talaga, mat! Naglawag ngag mauyong kayon. Ta kompormila tan ti bagbagayo. Dita kayo manlangan. Makapasuron kayo, mat. Anyan. Talaga saan lata matubngar ti kinaturpi ti anak ko. Anya nga taaya ti rumbang nga aramidak kan ko, ana. Makapasuron na talaga ni Nanang. Tila'y bagbagana. Ha? Asino ka? Di nag-amam mo. Ngam-amam mo ka, Lingling. May saka ano torpe nga ubing. Anya na torpe mata sasawam? Sika siguro ati torpe? Makitam ti kasta a panagsasaom. Awan apulos ti panagraem mo. Iso nga ikan ka iti pagnakmam. Anya pag nakmanmat kay bagbagam? Daytoy. Manipod ita, saan kan amakasao? Ikarigatam nga isenyas no anyaman ti kayat mo nga ibaga. Dayta ti dusam, gapo iti naalas nga aramid mo. Linda bakit? Apa yan? Anyat napasamak iti anak ta. Diyan mo, agluluamot latan. Nagado ti agarubos aluhana. Ngam di mat pulos agsao. Agungap-ungap ti bibig na ngam awan apulos ti mga kuabalikan. Anya tinapasamak iti anak tariko. Apay akas tamatan. Diyan mo, Linda. Apay nga'y nagbanag na kasta ni Lingling. Anya tinapasamak kan kuana. Nagbalin nga umel ni Lingling ubing ket saan apulos nga ammo dagiti naganak ken kuana nga iso ket tinusa ti reyna dagiti engkantada gapo iti nalaos a kinasukir ken kinatorpena. Ngam iti panaglabas ti bulan ubing nagsubli iti normal ni Lingling ket makasaon. Kastaon ay ayaman na iti engkantada anang dusa ken kuana. Gapo ta insubli na matlaengan daytoy iti normal. Gapo ta makita ti engkantada at talaga ang nagbalbaliwan iti madi nga ugali na. Nagbalin met a pagadalan kadagiti pada na nga ubing iti lugar da, tinapasamak ken kuana. Ket awan ti uray maysa kadakwada, a nagbalin a natorpe. Tamaamakda nga amangan, no mapasamak met kadakwada, tinapagteng ni Lingling. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ita, ngayon surat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunod kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing.
Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.